Bekkunore juju patturu turu. Ecche dugor somare tomar loi ekko video dega ongor. Ei ecche video bo bananar main uddessoan olode, ei amar ekkan degebar sette olode ei je Changma somajot, ei mui tomare degebar sangor, bises guri Mizoramot, ami Arunachal, Tripura, Bangladesh-o hoda no hobong. Te bises guri ami Mizoram somajot degidi olode, ami sadharonoto mora ei je ami mane te hara hole se loge mod bango hedak, te sudu dojkara noi, aro tenga loiyo hole dagai, mane goda retto hara hoi ai, hoi holla, jol guri arai mane retto honorom por goron. Te seni duri soli ejer. Te hintu bekkune hobor pei ami seni dol nei, hintu bajjo neje gori. Te ecche ja hok, dukker bisoy. Mui judiyo video bo degangor, ecche otte 17 tarik, February mas, 2024 ingreji, mo sodor molle, Donsuri totha Demagiri Sagalar ba Mizoramor ikko poinangi senior teacher, sroddheyo sorgiyo Shanti Bhushan Chakma hole no sinon para nei. Ta jibonot dirgho 30 hoite 40 bojor song sorkaror education department-or under-e te mastori sagori gocche. Onek sot sot hajar hajar posabare te sikke dan. Te siyot lai ecche te 17 tarik February mas 2024 ingreji belle madanot 3ta baji 23 minidot tar sej nije tiyek gocche. Te siyot lai ecche retto tare ragebattei ami je Nunsuri adamor adamme paralle thubeye. Te mora mittu ba mora ragele, siyen do degana proyojon noi, ebong noyo. Mui degana proyojon ba degana dorkar, degana goroj mone gorongotte olode ami e jabot bekkunor ei je Changma adamot ami hobor pei, mora mittu ragele ami hara hodong, hoi holla jol gurinei ami mane retto. Hintu se ecche nei, acche guri Nunsuri adam hoide aro ui goda adamodo se jinissan goda poriborton obatte ami chesta gorir, bises guri gabucche joda dolo toppettun, YCA joda dolo toppettun, sikkito somajo toppettun, ei siyot lai ei mui ei video bo bises guri banangotte ole se jinissan iya tumi degor, hono hara nei, hono mod bang hara tara nei, giroj hoite itto hudummo, goro manuj adamme paralle jara ecchon bekkun lokki lokki guri boi agon ebong dhormiyo iye tara senore somal sombol dedon. Mui aro tomare video bo degem, ikkunu baredi bidiredi mui tomare degebatte jangor. Sorry. Ibe olode mrito bektibo sorgiyo Shanti Bhushan Chakma. Ekka age ye hoyong. Ecche 17 tarik February 2024 ingreji. 3ta 23 minidot ta sej nije tiyek gocche. Mui video bor mul deganar uddessoan olode ei je aguni mora mittu ole sadharonoto mod ba ludu pudu jo esenotte se somajcho se dolibattei ecche Nunsuri adamot, aro Nunsuri adamo loge goda Changma somajot jedokkani adam age ami poriborton obattei ami ser. Ei je tumi degor manuchun murubbi itto hudummo bujoi je ecchon bekkun lokki lokki guri agon. Iyot dhormiyo gan bajede oye, te dhormiyo gano sore jidukkun itto hudummo gorbo milley mrito bektibo hai hiye agon, te hiye bare agon, te tomare sigun tarare mui degebatte sangor. Ei je bojong hacchek, bojong jinis amar somme, siyen Changma somajottun hingiri siyen ole ama somajottun siyen bekkuno prochestai ecche mui video bo degangor, mui ikko itto hudummo bap bei bujoi je agon, ecche mora bektibore sangedi bek ecchon, mui tarare tomare degangor, siyen tomar loi share gorongor. Bekkun manuj agon. Bujo oi je itto hudummo paralli. Bekkun ecchon. Iyot bidiredi dega or. Iyot hono mod, hono jone harayo no hodon, hono jone mod bango no hodon. Borongso ei je dhormiyo gan bajede oye, onek manuj oyon. Iyot indi, iyot sa sijedon. Retto iyottun sa supply guribak. Te jidukkun bab bei ma bon ecchon, tara jadok ete dhormiyo gan bajede oye, te bekkune hoito mobile loi time pass gotton, nana hoda batta loi time pass gotton, hintu ei ami jittur degir, iyot hono hara nei, hono mod bango nei. E se jinissen goda Changma somajot ami pudei tulibattei chesta gorir. Jodio ecche dugo din, ei dinnot, ei dugo din oleyo Ingiri sombol dinei bekkune hoj pabi guri thebattei, bekkune dole dale guri thebattei, somajjore poriborton guribattei. Je ei jabot ecche dirgo ei je soli jar siyen amar idot nei, iyojonor hobor nei. Senottei ei jidukkun bab bei ma bon agon, ei etto udummo gabucche gaburi ba bujo hije mile morot ecchon, iyen goro baredi, mrito bektiyor baredi ami degir, iyot hono hai ei goda degangor tomare, iyot hono ekko nei, hono ekko modo pujoyo nei. Te siyellai jadotte, somajotte jiyen gom oi, siyen amar duri tulona usit. Te onyo jade deleyo ama Changma jadotte, Changma somajotte laj gore para. Te senotte iyot aguno pujo don. Hoito daba, tuktak daba hebak, biri heye biri hebak, heye mobile loi time pass guribak. Hintu je bojong jinissan siyen ama somajot pudi utte, siyenore ami poriborton guribar sette ole ei dhoronor je hono gorot bekkun moronsil, bekkun mora pore manuchun, moronottun hiyo reha nei. Te hiyo gorot juni mora mittu oi, ama Changma somajot, ama Changma adamot, ama Changma jador hiyo jonor juni mora mittu oi, thik ejanye guri mane iye mora goro poribar bore, mora goro girossore, gorbo bore sanget dena, sombol gorana, onyo hara, mod bang seni no henei. Te iben olode sengellai bises guri ei video bo tomar loi share gurilung. Ei video bo part 1 tomare upload gora obo. Ar ei se poredi tar dhormo, tar jiboni bebare jodi hono ekkan update thai de oi, tar protikriya dhormot porjonto seni tomare dega. Hojoli gurim, channel-lo like guribatte, dol dol comment guribatte, aro subscribe guribatte, jodi gom lage. Itto song degenei, ei se video bo tomar loi share gurilung. Te se poredi tar protikriya ba dhormo se dhoronor ole se video boyo tomare de obo. Te ibe bises guri tulo otte olode oi je amar je ekkan somajot bojong hacchek sommiye, bojong jinis sommiye, e siyenore bekkune milinei hono tuli di parini, bekkune milinei hono iri di parini. E siyen Nunsuri Gabucche Joda Dol, Young Changma Association, Nunsurir hoite iye bujo hije, ecche mondir committee, bekkune milinei, adamme paralle bujo hije milinei ei jinissan chesta goranat lot dilung, chesta gora or. Te tomar adamor, Changmar, somajor bab bei ma bon bekkunor support pele ami success obong, bekkune jodi support gorede oi, ami success obong, ebong success obatte bekkune sombol guribatte mui tomare bekkunore hojoli gurilung. Sejadi ekbar hojoli thebo, channel-lo gom lagile like, comment, aro subscribe guribatte. Subscribe gorile tenga no jan, poije no jan, hono hissu horoj no on. Borongso jibe channel thebo, tare sombol dena oi. Siyellai ittur song video bo tomar loi share gurinei ecchette video bo iyot thum gorongor, hintu ei amar sroddheyo Santi Mastor babur tar sattikriya dhormo onusthan seniyo mui degebatte chesta gorim. Hintu ei somajje ekkan gom je jinis suk peye, Changma somajot je ekkan gom jinis suk peye, ei bojong hacche ekkan eri dinei je ekkan gom jinis suk peye, ei siyen bekkune eri dibattei hojoli gurinei mo video bo thum gorongor, siyen bej guri degebattei, se dhoronor je jinissan ami e jabot je bhulun guri ejir, se bhulun thik guribattei tomare se karone bej guri ei video bo mui gorongor, iyot se loge ibe ekko photo ekkena share gorongor. Ta photo, te ibe olode te mastor olode se proof-an, Mizoram Primary School Teacher Association. Te je mastor elo sittun pension jenei siyot ekkan mane certificate pai. Te sei promanan iyot age. Te je ma se loge aro iyot ekkan age, ei je ei Ibe ta photo. Ibe ta photo. Ibe do age Chakma School Teacher Association-ottun. Te baji thakke certificate diye oye. Te umi lekha age degeyonge, siyen ole Mizoram sorkaro toppettun. Te ja hok, ittu song degenei ei je mora mittu ole je retto hingiri hadei, se video an tomar bekkunor mor viewers, mo channel-or jidukkun viewers agon, sigunore degebatte aro jara jara viewers agon, oye guri ei jinissan goda somajo sidi puribatte tomare hojoli ei video bo share guri dibatte, aro like guribatte, aro dol dol comment guribatte, jara subscribe no goro tumiyo subscribe guribatte.